Tráithnónta faoi Spéarithà. Tráithnónta gróma gangadach faoi spéis aníos le brí, spell Faoi a muich sa geo faoi farthainne a chraí. Á bógadó a mógadó ó bhógadó go rochánó. A chuí a dúí an aghaidh sead a smaoinigh sé éisbheart, dá gánátha an aimsir bhreá bheadh a chuile thuairt a gceart. Muis a chomhlaigh sé faoi riacht the, faoi fásacha faoi bhlá, faoi oileán ghlasa gláite hall, gan trácht éis leir an trá. Le breá lei a d'éirí sé bhí atógar ar a thlí, go tír na gréine tír an áis faoi a chuile bhíle ní. Tráithnóna íomhanéireach faoi a spéis an airde brí, a fearmhaíoch ó sonnaí beo bhí damhla a chraí. Agus dain sé bliantí fada an, agus dabhsaí sé a shaol, agus fuair sé cairde úra an, dúna bhaithí sé in bhíol. A spalpin fánach filiach is a gháltas ganúil glas. I gcithe ggóil seannim ceol le solt as a chuile bhlas. Féinúna chaí go farsing fras iad fiúntach fásrach faoi, bia mé buidéil Spáineachán, féin dearg go bán agus boi. Fású táhain a dorthaí an, iad fellinach go rí, ach le bháin atá sa Spáin go dlú an aiad lí. Á bógadó á bó faoi rá, ó bhógadó go thóchánó. Muis a cuiisiúin sa bríosún le barí riad a spéir, a gcuimhid dé go ligí ré amach ré bhaint an éis.